Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Viqueque, sesta liubá estabelese Konsellu Polisiamentu Komunitáriu iha suku Uetame, postu Uatulari, hodi reforsa seguransa iha suku laran. Tuir Komandante Operasionál PNTL Munisípiu Viqueque, Inspetór Xefe José Afonso esplika, estabelesimentu KPK atu asegura situasaun iha nivel suku, la'ós ofisiál polísia suku de'it, maibé presiza apoiu husi sivíl iha suku ne'e rasik. Forma KPK signifikante tebetebes. Tanba atu asegura situasaun iha nivel suku, la'ós ofisiál polísia suku de'it, mas também presiza apoiu husi ita-nia suku rasik. Tanba la'ós pela primeira vez forma iha suku Uetame, ba suku ne'ebé eziste munisípiu Viqueque mós forma hotu. Primeiru, atu asegura situasaun iha suku ne'e rasik. Se la'ós ita mak asegura, sé loos? Se la'ós agora, bainhira loos? Ho ida-ne'e maka Komandu Polísia nivel nasionál to'o munisípiu implementa planu ida-ne'e forma KPK para konflitu saida de'it mak mosu iha suku, autoridade suku hamutuk ho membru KPK ne'ebé mak ohin simu ona pose, hamutuk para atu problema ne'ebé maka ki'ik bele rezolve nivel de suku, i ami-nia ofisiál polísia suku sai mediadór ba problema ba akontese iha suku, kuandu iha futuru oin mai akontese karik, sei hamutuk para atu rezolve. I kazu ne'ebé maka hala'o liu ba krime públiku, levanta ba iha Ministériu Públiku. Mas la taka dalan ba KPK atu rezolve. Iha fatin hanesan, xefe KPK atuál, xefe suku Uetame, Marcelino Pinto Alves haktuir, estabelese KPK hodi kompleta parte seguransa sira iha suku Uetame, no durante loron rua membru sira tuir ona formasaun kona-ba seguransa nian. Kona-ba KPK atu forma ita atu sai seguransa iha suku Uetame, iha suku no aldeia. Tanba ne'e maka durante o governu sekta tuir formasaun kona-ba seguransa no estabilidade iha suku no aldeia nia laran. Tanba ne'e, tuir ha'u-nia hanoin, seguransa ne'ebé fó todan mai ita membru konsellu suku, husi suku Uetame ne'ebé ita ohin loron ne'e, ita toma de pose, ita-nia responsabilidade, aban-bainrua ita sei tuur hamutuk fila fali, hodi bele adia ita-nia estrutura ne'ebé iha ona, depois ita atu kria regra ruma maibé, atu kria regra ruma, ami husu ba komandante eskuadra, no suku Uetame, no komandante munisípiu, simu ona knaar ida-ne'e, aban-bainrua ami sei hala'o iha ami-nia suku, iha aldeia. Tuir dadus, membru KPK ne'ebé simu pose hamutuk 38, ne'ebé deklara katak hahú husi ohin loron sei servisu ho espíritu voluntáriu ba interese nasaun hodi kontribui ba asegura pás no estabilidade iha bairru, aldeia, suku no postu, nune'e mós munisípiu.